Precious Maggie. Ew. You go, you use your hand, dey call me. It's good for you. Wetin good for you? Na the kind man you like. Ebagba na the kind man you like. Enokpa na the kind man you like. You no get choice. Eh, Precious Maggie. When choice here. And ikpe anu wey I go bully me. Whether they bully them, abi na they bully person. You go, you carry. He reach to be my man. It's my man. That kind of man. What? Precious Maggie, you wan tell me say since when you born those two children finish, you never see men wey be like them, make you marry? Mommy B dey very disappointed for her ace and sister, Precious Meg. She come say which kind thing Precious Meg dey do so? Na everybody just be crush. Destiny Ebagwa na the kind of man wey I love. Dion Osagie na the kind of man wey I love. So many more. She come dey ask Precious Meg say if Precious Meg no get choice at all, na all men just be the kind of men wey she love? E no understand o. Make we listen to Mommy B, and also abeg, make una subscribe to my YouTube channel, react to Aproko matters for more. As una do so, na God na go bless una. I don't know why Precious Meg mama come come for my place. Eh? Precious Meg always dey bring shame to me. Me wey be sister, I dey shame. Na my sister o, I no go deny am o, but dey bring shame for me. Precious, e dey bring Precious Meg. I no tell you say if you need help, make you call me number one. Make I bring hair for you. That your olori buruku hair wey you dey put for hair, eh? Will you go and throw that hair away? And let me bring some hair for you. Hmm? No, so you be my junior sister. I go beat you finish, I'll still do you good. E no matter. Precious Maggie. Ew. You go, you use your hand, dey call me. It's good for you. Wetin good for you? Na the kind man you like. Ebagba na the kind man you like. Enokpa na the kind man you like. You no get choice. Eh, Precious Maggie. When choice here. And ikpe anu wey I go bully me. Whether they bully them, abi na they bully person. You go, you carry. He reach to be my man. It's my man. That kind of man. What? Precious Meg, you wan tell me say since when you born those two children finish, you never see men wey be like them, make you marry? Ega na go kwere gudu, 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 gudu. Na there you wan run your hand. You are now telling people who dey buy business, if you want to see me, shut up my mouth, you don't know. I beg my people, let's listen to my Precious Meg is my junior sister. Junior sister wey no get respect. Ogbo, Ogbo Wagyo Dere. Hey, no, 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 my sister, wait. My junior one dey come, you no be here. Wait first. Let me call you for here. Say, I beg, oh, my people. All these people, make dem no dey come yam yam like this, so they make me panic. Oh. All this family. Ah, wait, make I call you direct first. I beg, una no vex o. Family first. If they for Nigeria like this, my mind no dey reach ground again. I no be like Lolo. Ah, una dey get. Hey, wait. What about we move? Make I for do my program. Good morning, sweetheart. Where move phone give me na we program see na re. Huh? Nigeria people. Eh? Abi I wan ring say. I no want make they call me for WhatsApp. No, I just want to, as I cut the call, I mean, see they message me. What about Mona? I don't know what the message. Carry this one. Oh my days. Good morning, sweetheart. Mona, wait for this one first. So, no, so if people for Nigeria. Abi una where you? Where you? Eh? Yeah. Not do like that too. Guys, Mona Odo I dey come, Mona no vex. I want to talk to my sister first. Why they come? Oh yeah, ba. Hello? Hello? Ejuwaye. Huh? Eyajuwaye. Okay, any problem? Okay, no, me I look for me, me ti when and where analyze on mommy. Mary live video me alpha well. Okay. So, good one. Na my junior, our last born. Because I tell am make they carry am go hospital, go do general checkup for am, you know. As a senior sister concern. You understand? So na him make they come say the result don come outside. So they send am to me. Make I know wetin I spend money put. So, Precious Meg, vayo bona. Omo Lagos Paco. Oh, you know Precious Meg? You know her? Na your sister? Eh? They say na your own sister. Oh. Hey. Precious Meg, one thing I want to tell you, my darling, you are still my darling. You are my beautiful sister. Oh, why is it that any man wey they talk of for live video, you go want to, it's like, wanna listen to Okhowero. Okhowero, what, eh? You, what I call Vanessa? But why come on, Sabie? Buddy? Is it a bad thing? He's a fine boy. It's not be saying a fine boy. Say, I want to go taste for inside. Your mama wey you dey fight for, for no go there now. Yeah. At least me, I no spend that kind of money. Ah, what about one? Your mama for no go there, go test am. Okay, you don't know, huh? Precious, Mona, wait, the one wey dey surprise me. Precious Meg, wey you no take kwe gbe. You are a beautiful woman. Where's the make me gbe? Make me gbe. If you think say I date am, I no spend that kind of money. Okay, you date am? My dear brother, if I date Onosage, is it a bad thing? It's a bad thing. He's a fine boy. Shut up your mouth, dear. Precious Meg, you date the Onosage, it's a bad thing. Are you hearing me? It's a bad thing for your big, big golo golo wey you dey claim. If I friend the Ebagba, no be bad thing. If I friend the Enenemi, no be bad thing. Behi, behi, you wewe. Must you make sure say they must friend you? Bewe. Huh? Then we must say, also swear. Now, my people, as Precious Meg fine reach, all the finance was zero. All the beauty is zero. It's nowhere to be found. Huh? He come carry this Ogbeke hair wey I want, I mean, no dey wear. He say, "Make go weave hair, go back up, pack am one." He go still carry am come enter live video. I got a one. No be say na fine boy. Say, I want to go taste for inside. Your mama wey you dey fight for. No just dey go. See, Precious Meg. This one is your last one. Any man wey dey talk, talk direct, no dey say, "It's fine for you to carry, it's fine for you to bench, it's fine for you to do vaga." He's a fine boy. What way? Be all men wey no get character, na him be your own. Huh? All men wey what? Now you dey say, you know, as all the people wey don fuck, wey they don chuku chuku the Onosage, go reach, Slimmy, Fatty, Dollar, Sprayer, whether they stay there. All those ones wey no fit stay with you, no don gbe kwe where wedding. Oh, pa we go aloka. Huh? At least me, I no spend that kind of money for am. If you think say I date am, I no spend that kind of money. You be even try. You be try. So what's so bad? Come, you You be try, yeah. You know, Hannah. I don't know who no dey hear Isha dem, una no ve. Oh no, Hannah. But what me are go. They say na my mama sister. 'Cause my mama with him mama come for the same village, you know. But what me are jaja. If I have to compare you with Onosage, he's more man and presentable enough. But how about presentable? Oh, Ghana heaven be. Oh, pe ane mu pe be gbe, presentable. Oh, pe ane mu pe be gbe o. Ba present. Oh, pe ane respect you. Oh, ari usun avi we ne. Ghana heaven, bari. Now, let me just tell you, now let me open it to you. Onosage is my kind of man. I beg. Because I dey like them tall, fit, they go sabi make yanga pepper them. Well. Oh, gwa, oh, okagbeide. Ibie, ibie, bakwa wa ti egbe ni yan na bari. Ye ni ba bari. Hey! Egbe ni awe moke we yin we la bari ni. Egbe oni fun abi. Hey, oh, baba. Precious Meg, he dey tell pepper dem. Osage na pepper dem. Osage, as you say, no dey do pepper dem go. If na that one dey deceive you, Osage no dey do pepper dem gang. Na who Osage just be, na be that. You no dey do pepper dem. No. As you see am so, na him be. You know wetin be pepper dem gang? Better. What you want to hear? Because say this thing dey kpekpulo for ground. You don ever hear say men dey date man height? I no sabi, I don pass the stage to dey Precious Meg, Ghana, who you don date wey you show us for live video? I bet people wey dey watch me so, una don ever see who Precious Meg dey friend? My people, una don see one man wey una don see am cash am with Precious Meg like this? If you don see, when you say Precious Meg, na him dey this man, say this is my boyfriend, una write am for comment section. Me dey boy yam, my people. I dey hungry. Na yam I want talk. Ah, Prezi. Presi yo yo. Eh, c'est no bois. Eti na re bio me, be ya ya. So now I go sit down, yeah, yeah, yeah. Eti na re bio me, be ya. My people, since when una dey live video, since when I know Precious Meg, pass that oyibo, that man wey born that oyibo boy in last born. I never see Precious Meg say, "This is my boyfriend." Na mo wan kokoko. Una just say, if you see am, write am for my comment section. 'Cause I never see Precious Meg date. Na here we take talk the year. He sleep with this, he sleep with that. He sleep, we never hear. Oh. He never come show us say, "This is my real man." Because say na married women, married men dey date. But we never see the real ogbonge. Pre, pre, Barry. Na somewhere I dey go, because na business woman him be. So, my dear people, you know when this matter new happen for social media, the thing was so I tell una say my sister, this is my sister. Precious Meg no sabi talk. I tell una no. The one where everybody go talk, e go nice. He go come talk yama yama. Though Jim Saga has never scammed me. I no fit go talk say he don scam me one day. He never scam me. Even when he was doing foundation. Listen to me. Dion Osagie is not a scammer. You follow am buy land, he's not a scammer. Now when you follow am buy land, now the money go go voice me. Hey, he no go give you land, he no go give you anything, no receipt, no foundation, no. He cannot scam you because he dey support the foundation. No. But the few time I sent money, it was from my heart. Nobody. But last time I checked, this girl dey lie. Last time I checked, my people, this Precious Meg was not supporting Dion Osagie, was supporting Kolisimudia. You understand? He was supporting tightly to Kolisimudia. Pressy, stop lying. Can come off from my hand. Even the video he did, where he say, "I'm not supporting Dion, no." Hey. No, you should just get me. But me, I'm that kind of person. I don't worship any bagger. Even though say you be billionaire, now for inside your house, you no dey pay my bills. He pay your bill. Anybody that buys something for you, he pay your bills. You see why some business people are getting it wrong. You see why some shop dey collapse. You are not paying my bills. Anybody that patronize you, buy something from you, he pay your bills. How many people get that one? Anybody wey dey follow you buy something, when gay dey, maybe this thing you wan sell am 100,000, cost am 150,000, he pay your bills. Respect your customers. No be by to come dey talk am for Facebook. You don't know how I reach. Everybody na big man, big madam for their house. So I no dey worship any, even person wey me call my own self. I no fit become money worship. How much more person wey I know for Facebook? Can you imagine? So I don't worship human being. I have my self dignity. Hey, Baba. Ah, wow. Hey, I'm Holy Ghost. You were here. Holy Ghost Park, where are you? Down. I don't sell my pride. Hey! Coins. I don't do that. You know why I do this video? So that you go cut my sister and Precious Meg, you no get sense. You no get sense. Anybody, if you are watching me, anybody that patronize you, buy something from you, he pay your bills. You know why? Because you are gaining from what he buy from you. Damn. So I no dey worship anybody because of the coins wey you won't give me. Coins! Oh, oh. Do you hear that one? He call it coins. Precious Meg, baby, I was there, we go. Christmas, we ba din, where hear me. Okay, where at a moment ya, where meze sabi, na make people no come see you finish. Where at a moment ya, where ebo ni adol, where di, they may be Christmas, na coins they won't give you. Go and learn more from the Jonathan. Go and learn more from the Julie Dalla. Go and learn more for your mama when they do restaurant work. Oh. Go and learn more from business people. Go, Abi, go ebo him, me go learn more from my mama. Make it tell you say, you no look me, I make my. So far, I overdo. Hey, Jesus Christ. He say, in fact, I just tell you that. You understand? So everything I did during the time of God Sent Foundation, when it was really tough then, it was from my heart. It was from my heart. Nobody forced me. Who do you for evil? Scam me. Okay? He can't scam you because you not get money. This other guy, I will still tell now, I tell no, he knows Truth TV. But I will talk am small today. Then if he come out, we go dey bust everything out. Can you imagine? Because me, I don't still help am. I don't send my own money to Ino Truth TV. Why? Out of pity. Why you go send money to Ino TV? Because you encourage Ino TV to dey talk. My people, if you see anybody wey dey confess for live video, Osagie, you are this, Osagie, you are that. Na that time, you know say Collins Imudia dey Collins Imudia side. Na that time, take send money, go give Eno TV. All these kind of people wey be say, you go up, let me go down, you go, na him baby, pepper them. According to her. Eh? When you see say Eno TV dey beat Osagie, no be you send am money. You call am because say you dey support the Collins Imudia. Na your say lo bois. You understand? Fuck, well, so what happened? Let me just clear that Prissy Tosho ability be thing. You understand? You no come know your name again, no. Just as every But Precious Meg, must you know everybody? No be business you dey do. No be business you dey do. Must you know person? Must you know person? That day when I give you, I carry, there are many say you dey curse your head, no be me o. One woman for Canada call me, my sister. I give her number. I give her number because you are doing business. I want you to follow you back. If not, I will tell her say you are not getting your number. Say, as the single mother wey I dey, Can you imagine? I no dey use money brag for my side to get. Na lie. Everybody go know who be the real millionaire. You are, na lie. The real billionaire. You dey use money. Brag. Because I dey go Nigeria every time. Yeah. I no fit come dey brag when I go carry kidnappers wait for me for Okay, well, for house. My people, as una know this, my sister reach, my junior sister Precious Meg, eh? Una don ever see where you go do something, you go hide am? Omo Lagos Sparky, you are there here today o. Answer me. You don ever see where this our Esan sister do something, you go hide am? Precious Meg go dey Nigeria, no go party. You go dey Nigeria, no open shop, make we see. You dey Nigeria, you no advertise something, make we see. Say, girl, I am over. Okay? You never go Nigeria. Ew. You understand? So forget that. No wonder say you be lolo pikin. You be lolo sister. Somebody, na she call me based on say we get contact. He say, ah, he give my number to somebody. The person He do aware now. He's patronizing you. Tell me who. So when the woman called me, he say, "Who is this?" He say, "It's Prissy." The people say Prissy Family Talk Show. He say, "Prissy," I say, "Ah." My mind not even go that, oh, say na Must your mind go there? No be market you wan sell? I say, "Okay." He say he wan buy something. He bought bags of rice. He bought bags of garri. He bought, oh God. Omo Lagos Paco. Let me go to where Omo Lagos Paco, you know what you do for me? Because he say, the woman say he buy something 1 million for your hand. He said the money no reach. I want you guys to calculate how much Prissy take follow this woman buy something. Ungrateful. That many say Prissy Co no good o, but let's be honest. Where person for good go talk am. That many say he go join Lolo, dey do okeria, because he no know Lolo well well. You know, Lolo push her into evil forest. We still sure, we still sure that evil forest, eh? You are evil forest. We teach a lesson. He no get shop for Nigeria. Oh, don't let me talk o. We the investigator. Let me go to what he bought, eh? Because wait, because this boy, he say he sabi talk, he sabi insult people. But only John don face you now. Wetin Dion? No go there since when Dion, since when you know they fire Dion up and down, where you dey? Now Dion wan fire am. Make Dion go enter house. Make he enter house. Ẹ kò ẹ wo, wo, yàgbọ́n ṣáà. Out and go free, eh? Because your mouth, you no sabi talk. Now, wetin fit come be one cause quarrel for me and you wey meet be say na this same person come call me, come calm me down. Can you imagine? How you a man wey dey Nigeria, small boy dey quarrel? If you call yourself a big boy, a big woman. She bought something for me. I've never called her one day. It doesn't matter when you can, o can when munya Prissy Co woni nya. Don't give, don't mo kanyari a Precious Maggie. Oh no, look where there is your God. Go sit down there. Who help you buy something patronize and upon say you still sell garri? No one car. Let's go there. Wetin concern me? Do you know how many people are patronizing me on a daily basis? You know, see, huh? A woman in Canada, she's a nurse. She bought something more than 4 million naira from me last You see, that woman, my people, you see that woman in Canada, when buy by 1 million, na me introduce that woman. Na me give her Precious Meg number. But upon all, you go tell them, make they come dey insult me. But I don't care. That's why they are, everything they do, they dey chop am. But today, if I still see one buy, I will still give her a number. I don't care. Because I no sabi block person way. So what are we not talking about? Adesuwa, Please, please, I beg. No put Lolo. Lolo don clarify you. You dey fear Lolo? You know say, oh, gbuwa gbe mi ojana. You know Lolo go chook am for your nyash, she go kolo you. Truth, if I want do something, I want reply. So I no dey after Lolo. Lolo go kolo your nyash, no get na emo be man. Pass like that. So wait. Ya na emo. Lolo isiluwe edin kwa. Edin no dia poko poko. Lolo edin lo bo, o silo kwa. Ima na sabo gbi Lolo, iwe, no get na emo be man. Hey! Guys, I know why I'm doing this video because e no get sense. If I no correct her for here, e go do the one wey pass this one. You know say no sabi talk. That the first time I had a contact with the woman was February this year. Mona dey listen o. Must you show? Ogbori awe say. E no matter. If no be Prissy talk to you, must you answer? Na innocent dey talk to you, come dey answer Prissy ko. You see this our people. I know why they do this thing. You know Precious Meg. You know why they do am? If to say Yeki no dey be Prissy ko, e go anywhere where Yeki turn go, na him dey turn go with better side. My people, with better commotion. In Agwegbe. On the 24th, that was the first time we ever spoke. 24th of February. So after we talked, Precious Meg, do you know what you just did now? You dey show that Prissy ko number. You are a bad type. If you look the video wey they do, e dey show Prissy ko number. The phone number dey there dey show. Precious Meg, take your time. I merely say Prissy ko na winch. Because it's the platform where they dey bully my children. It's a maga. Line, she called me. She was the one that called me. We talked for 9 minutes. You see, I see the number. See the number. Hey! 9 minutes. Yeah. Precious Meg, why na? Why na? I sent her my business account number. Yeah. Then I told her, "Thanks so much for your patronage." How much she pay? More than the calculator. I want hold my. Listen to everybody that patronized me. How much she pay there? The first money wey she take follow me buy something, 500,000. Omale go dey write am o. Dey write am. I dey find my calculator. Where e dey? 500,000. That's half a million. I now called to say thank you. Say I don see the 1 minute. Dey write am o, 500. Hey, where my calculator? Then she now, on the 22, she now called me. "Good morning, Lady B. Trust God, you and yours are doing great. Regarding delivery address, 500, 500. Una see am. I will cover the address." You no need now. Just open everything. Nobody dey go there. We were the one that also delivered it. You see am? So we are now delivering 500, almost half a million. Then again, she now ordered again. I think it was a second address. This is another second address. How much? And when she ordered again, how much? This second address, the way she was writing it, three bag of rice and two bags of garri. How much? So, and that's also send it to her. Forwarded the three bags of rice, which is this on the 22. How much? See the three bags of rice, and this is on the 22. Wait, me una dey see the date. So. Precious Meg, how much? So I now delivered it, which, wait there, I receipt wey she take pay. How much? This was the garri we sent. Na the garri money no let her talk o. Then after 1 week, abi something. Well, honey, that three, wait, Precious Meg, you no get sense. That three bag of rice and garri, Precious Meg no measure that tomato. You don jump that one. You come enter garri. Because he said the money no reach 1 million. That's why I say, where you body arrest now business dey buy for you. See the money. You see the receipt she sent, 130,000. 130. Because they send am one point something million. Gbọ́dọ̀ kí ẹ. Okwe million, abe millionaire. Can you imagine? Thank God say 130,000 plus 500, how much is that? 630. So then after some days, she now sent me. Then and she now bought another thing again, 228. 228. You see another one. 200 and, oh, wait. Now they say for that, 228 total. Plus 28, so 228,000. How much? That one is 858. Hey, mama. Another money still there o. No, we don pass that one, Maligo. We are now 800 and, he says, see, yeah, wait, wait, wait. I don't want to offend. No, no, you go offend them one day. He still come write another one, Maligo. 228. That which means 858. We don dey go 1 million. Another money still dey after this one o. Wa get o. Don't follow people wey no dey appreciate you buy something. Get no tata dey there. Go follow and buy market. He go appreciate you. No be all this nuisance. Okay, because una patronize me, I will see. See your mouth because you don't know how to talk. Seal your mouth. Who patronize you? See your mouth. Respect them. It's not easy for person to bring customer for you. You know how many customer dey give Gino Tata? Go see say, "Mommy, thank you, thank you." E make me get more power to if person come for Spain, from Germany, from, I go say, "Oh yeah, go to Gino Tata shop." Yeah, na him. Truth, I no go talk. I go come sell my, I sell my freedom of speech during the market when I dey sell. Ew. See me, see wahala. I sell my own freedom of speech join the market when I sell. You no sell am. Let me talk because una patronize. Na people no patronize. Anybody that will patronize me say make I no fit talk again. I no fit to talk am. Carry your patronize go on. Una dey hear am? E say make una carry una patronize go for their side. But no be say you talk to me o. Eh? But if you do something like this stupid, I will correct am. E no good. Who patronize you? E make you sell something. E make you, you no understand? And e get point where I dey go for this place so. No be patronize. Go and control, go and beg for people you can control because nobody can control me. That's why you never marry. Nobody can control. No, that's why you remain single. That's why you will remain. No man can control you. No woman can control you. No husband can control you. No Igbo can control you. If to say I be man, eh, wetin I will take Precious Meg Kpekus do, eh, e go confess. People like this, e get where you dey kpokpo them. You no go kpokpo them for their kpekus, you go kpokpo them for their nyash. People like Precious Meg, then they take oil, dey kpokpo for nyash. Una dey hear? When you help am kpokpo in nyash, you go hear word. E go be like DD Canada, DD America. Una dey hear? Precious Meg. Control me. I'm a woman of my own. I no dey borrow, I no borrow money to start my business. If I no sell, I go dey there. You sure say you no borrow money? As you know, may I tell you, as you just see one woman for there, now you don dey brag. One woman just enter your life, now you dey brag. Blah, blah, blah. Where you brag go you me? Huh? Where we? Last time we check, we outside la we was where Sakpa we yi Nigeria hotel, hotel we mu get hotel, hotel. I'm gonna go spark we mi bi esan, ibi esan ne gbe gbana. Egele, they will go Nigeria, they go stay for hotel. Everybody dey stay their own house, apartments. Now then, before you see somebody wey go stay for hotel, e dey hard. Unless now when be say Agbero one company, when Obaseki dey last time I check up, e get many things wey Obaseki still do for Benin when e still go. You can sleep your house. Okay, I will. Nothing dey happen. If na only that one Obaseki do for Edo State, we still thank God. So, Mama, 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 say no worry. Mama, dey hear o. You never finish the money o. My dear people, una see the total there, 228 o. Plus 130 plus 500. Abeg, una dey calculate am. Eh, we dey calculate. You still get another money o. See the receipt wey take send the money. After I give am the total. Una see the receipt. Una see the receipt, 228. Okay, that was the last transaction before you come send me this video. This video so na garri. Okay. Na there I dey go. No, you see another one. You still buy another one. Una hear am? That was the last. This was the last one. How much? Five. So you come send Another one. You come send me. Another one when you buy is 590. Una dey hear me so? Another one when you buy 590. Omoligo, how much is that one? 590. This garri, like they say scam. Who hear now say they say I scam, I scam. Una dey hear am? Something no complete. Or I take money, join my money. No. Omoligo. From you. Before we sell that garri, we That money wey you no measure so, but you show am for live video is 590. Is it not one point something? Wetin the person take wrong there? 855 plus 590. That's 1,448,000. Person wey follow you buy that kind money, you give am bad garri. You no suppose to dey talk, you no dey sell, you no dey sell. Now the picture of the garri, which what I show to you guys. After some days, she now send me these pictures. We are gonna, if una see the garri, I go still do the video. I go still do the video when I go open my eye. He said the garri is soaked with water for a long time. No. No. You see what she write? Just listen o. Prisca, abi na Prisco. Jesus, water enter garri. No be water. Jesus, water enter garri. No be water. Listen to me. Oh my God, which garri? The one. Wait, wait, oh, no, no, no. I want to start. Jesus. Jesus, no, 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 this. Yeah. Ah, I'm gonna call her now, but normally, all the garri we bought, is there, you know, it's from Benzene, they are putting it in the bag. And we did not have anyone in the shop. Let me tell you, Precious Meg, there you wrong. There you wrong. If you don't have garri for shop, let your customer know that, oh, I don't have the, because the profit you want to make inside, it don't allow you to tell them, say, "Oh, I don't have garri o." You don't have garri, you're supposed to let them know, say, "I don't have garri in my shop." Somebody wey follow you buy something one point something. Is it not the same money wey dem talk say follow you buy one point? Which one you come dey parabulate for social media? When you know say when you calculate that money, it's one point something. Easy. Let me this. Huh? Hello, my darling. Good morning, sweetheart. How you doing? May I put am for speaker? Okay. That thing wey Mama Nora tell am na true o, jejebility. Dey worry am, jejebility. If you no stop am, e go affect am for very long time. I swear to God. You see that garri, that garri no dry. Oh, thank, now I wan let people explain. You know say this Prisca, e no know anything about garri. E say e think say na water, no be water, na garri. E no dry when they fry am. Only, E no dry when they fry am. Only a sanctuary, ikpipa, ikpipa. Abi? You suppose to tell am say I no get o, but I know person wey dey, wey dey fry garri. I go talk to am. I go talk to that person. No, no, make she just forget. And that thing wey she dey talk say, Genocide, yeah, if Genocide toast me, I go friend am. That's why I talk with Destiny about one last time. Me, Eri owo work, may some people help me draw in here. Oh yeah, I'm with Oh, egbe, egbe. Oh, na that thing I hear when I come. If they take and lose the old dignity, respect. When you go go party, they will dey viwe, viwe. Any man wey wan come for you now, na that thing they go dey think say, ah, tomorrow you go see fine boy. Hey. Leave me. I no understand that woman. Anything your momo. The way they E no dry. I don't know. E no dry. No, the guy, you know say Ishan people dey call it ogbekpan. Iga your ogbekpan, na we dey call am for Ishan. You know say when you dey fry garri, hurry, hurry, you wan go the person. He say make he tell the woman sorry. No be what, because say Prisca, that man say, "Ogun gbeye gbo makame." If you know who me, e no concern me. I know your wood here. But the garri no dry. You no get garri for shop. You go say you no get garri. Patronize your mate. Say, "Okay, go get the tata shop, go carry garri." All those rice, all those rice, beef, e no get anyone for shop o. If they go, you know say, you know wetin? Let me educate some people. You know say some people go open shop, eh? Some people go open shop. They there if you want contribute. Some people go open shop, you know. They no go get am for shop, but because you don show them say, "I have a shop. If you want buy, I'll go New Benin, go buy come." You understand? I bet I go make sure say 1,000. 1,000 dey on top my own. Very hard. E no hard to do o. You dey hear me? It's not nice. It's not nice. Jonathan, na if you see am, you go go shop. You know how many times I dey see? You know how many times my people dey go Jonathan shop without I not tell am? Okay. They will go buy something. I say, "Go there, go buy." We get the address. They will buy. Not tell them who you be o. Buy, come out for there. Simple, even my daughter. You dey feel me? I don't understand that woman. I don't say. You go say, "Jonathan, hey, Jonathan, you know, ah!" Genocide, you told me I will even grieve for her. Look at Means, you know what he mean by that? You know what he mean? You know what he mean by that one? He dey call Dion Osage. And Dion Osage, na me know. He get women wey he like, no be person like Precious Meg. No. Na my, not my son. Na my ex-son. Na I know wetin he like. No be people like boo boo ba ba ba. No. Oh my God. Ha! Tomorrow you go say, "We get money, we no dey proud, but you no get money." We dey see if you get money, with that hair wey you use take do video, go change am. No be, I don tell her, Mona help me dey tell her. Mona help me dey tell her, I don dey cry. Why go wait am? You wan belong, you dey try so hard to belong. Oh. But still, e no easy. Oh, my Your time don pass. Just come down. Manage wetin you get. Precious Meg, come. All right, mama. Oh, thank you, my sister. Make una help me dey invite Precious Meg, abeg. Omo Lagos Paco. Na your sister o. Wahala never start. Abeg o. Precious Meg, where they go dey make beer to, man? Wait, no come back. Precious Meg, I no tell you say come back. If I can dash people hair for my working place, sometimes I have a friends there. I can dash you hair. I don't care. Make you no dey fool me. You dey disgrace me. And another one, Precious Meg, you are owing Prisca apology. For you to go buy garri for shop, another person shop where you know say the garri, you no take your hand test am, whether e dry, whether e not dry. You go sell am for am. You carry garri reach house, e don black. And e still tell you, "Don't worry." Yo, Prisca, you see where you fall. It's in her presence that they now pack everything in the bag. Ah, I'll call because normally rice and garri, they don't put it on ordinary floor. Na lie, you can put it. See, me, na lie. Precious Meg lie. My people, una know say I dey do widow program. Ah, from January now, I start buying rice. 'Cause I don wait for people to give me money before I buy. As I dey buy, na floor I dey keep am. Oto, oto. Na I dey keep them. I never see the one wey swobi or wey see ruru for the air. Rice can stay ground the way you want. It can stay ground, nothing dey do am if the rice dry or if the garri dry. Garri wey dem dey pour am put. We wey don farm before. If you farm for village before, you dey dry garri. Huh? If you fry am finish, garri wey dey dry, you pour am for ground. E go cold for there. When e cold, before you package am. Precious Meg, where you got good, we no go need sorry. Well, sorry. Hey, hey, where, hey, hey, na gbe anywhere na one bo. Before you know, I don insult the woman when you collect number wey dey America. Very sorry, sis. Very sorry. Very sorry. You can see how fine the garri is. E no fine because you no press am. You are not there. Very sorry. Oh. Ah, ah, let me call her now. Let me call. I'll call you back, sis. I will send you a message. Jesus. Hello, Lady B. Right. Okay. Yeah. I thought of it, you know, and what I saw as well, because me, you know, me, with me, I don't, to be honest, I don't really understand it, how it works and how many days will it start going moldy. Moldy. So yeah, I was just talking to Mr. She did not really know how it works, or You see, ah, e don cut am. Leave am. The garri not dry, simple. Many days it has to take before it will start going moldy, because that was not immediately she bought it. Oh, God. Precious Meg, garri wey not dry, 1 week e don spoil. Precious Meg, garri wey dry, a year, e no dey spoil. Garri wey really dry, a year, e no dey spoil. E go dey there, e go still fine. Garri wey not dry, a week, e don start to dey black. Mommy, for village that year, if I fry garri and e no dey spoil na. E no dey spoil. If garri dry, na we farm now. Huh. Abido Shaker, you get out of here. Let me just suspend you for now. Because I no fit. Now you, now so nothing dey cause wahala. She said, "Oh, I really don't know how it works and how many days it takes before it will start getting moldy." Because that was not immediately she bought it. It was after some days or a week, something like that. That's why the garri not good. And normally, all of us know, ordinary tiles, e dey cold, they no dey Na lie, na lie, Precious Meg. You don't have to defend yourself. Say ordinary tiles. We be all the tiles, the men. Na tiles I get for us. E no dey spoil garri, e no dey spoil beans. E no dey spoil rice. The garri not dry. Because you send them to go and buy it in the market. If to say na your garri wey you dey sell, you go try to hold am tight for market before you buy. Put am for your mouth before you buy. Go and tell the priest sorry. No gbera. By the way, your kuru awi ni. Or rice. You need to put something like wood under and put them on top. In our said wakisaka. You understand me? Eh? You know, they never, all this one never trade though. If I reach house, my people, I go show now where my mama dey keep rice, keep beans, ordinary floor. Rice, beans, wey dey sell. As you dish. Wood not dey there. Ordinary cement, na e keep am. No one spoil because e dry. You understand? But mommy, I don't care. No, don't try that sometimes the garri fit dry, but if they no let the, yes, the garri fit dry, but if you no put am for ground, make cold blow am, e go still dark. Means e never still dry, my people, because when e dey hot, you just pour am like that, gba, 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 e no dry. Oh, yeah, e go still spoil. Oh, yeah, man. We are bring garri fi oboto, man aka. Oh, yeah, would ya. But when I mean where you be business person, you go buy garri, buy rice, eh? You make sure you try am well, well. If not, one business can spoil all. But it doesn't matter Whether that when person be like that, you tell am sorry. Not be every case wey come you must chook hand to bash your customer. Are you understand? No bash your customer because you don't know anything. Precious Meg get away now with yanga yanga. Me wa like oi. Oye mi de be agwai. We hon ya. Eye mi de be anya. Eye mi de be anya nunu my pikin. We hon. Precious Meg get away. Ona ono anya nunu we gere nya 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 nya. As a sister, me wa like oi video. Ni Precious Meg amunu fio be gere be pop pop pop. You understand it? Nani we ko sagi ori we gwalo. Can you imagine? Okpe na we the person like sagi. Me say ko so we gwalo kia. You dey find igbola. Huh? Hey, Precious Meg, get ayo mi me. Ori baby no. Ori baby na, ori ayo mi me, Precious Meg. Normal. Ori baby no. We adago pe wo mo pe we gbe. Hey, we are no tie ko. Edeni Precious. Edeni Osagi ave yi Germany, ame bi party ogbo bole wa kun. Ogwe go gwa lo re kia. I know my son. Now they hear me so. Huh? Ori ano do ake o mo pe we gbe. Owe nya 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 nya. Start to follow themselves. Please, nobody should comment nonsense here. I hate, no, as you see me so, I'm not biased. I say that, well, that bitter truth one I dey fear to talk. I was nothing, Ghana, Emo. If I did your side, I say, Well, it don't come up for there. I don't want to go another person program. Una dey hear Precious Meg. My darling, know how to talk to your customers. That priest is paying one point something. It's a money. I do all that. It's a money. You know the yeah? Person follow you back, follow you back, follow you back. Now money. Respect her. We wey don offend, let us beat am. You wey do good, respect am. You dey hear me? How you take offend us? Because you dey the platform when they dey curse person children. Where you dey, Osage dey house, the house of DNA for hospital. Now make am receive Oja. Next time. Next time now, if you see where they dey check, okay, shut up your mouth, not talk for my house. Precious Meg, I'm a wine. Me ma shop wo shop. Ebu you are there, bini bini one by one. Shop boniki. Huh? Shop boniki. Eh? Shop boniki. You hear this me. My people, me and the go. Precious Meg, respect your customer. You hear me? And before you sell something, make sure you look whether it dry or not dry. Not going to give them something when you go bring your business. Not even sure say you get shop because in 3 years now, why you are a businesswoman like my husband sister wey dey play every 6 months, 6 months, 3 months. All right, you are 3 months. No, no, una know wetin I just say. My husband help me buy wine, help me buy a lot of wine. He say, "Mommy, you want sell?" I say, "No, I want share. Want share when I give people for Easter time." Yeah. Precious Meg, respect your customer. Customer is pay your bill. Are you paying my bill? Yeah, they pay your bill. But tabun. Eh? You won't be my sister. I always the fuck up. Sister Oja. Agwale kwekia. Sageli me to fuck. But what about baby? Ah. Eh? Other one. Other. Mona help me come. Other one. Help me one more. All this thing when they say, "I want freaking, I want to," not boss of. Jaja. So guys, now wetin I want me I tell my sister Precious Meg say, make it who they patronize her, may respect them. Where you disrespect once, now there you disrespect all. One point something, not easy. It not easy. Oh. That's why you see say, if me want buy something for my widow, you get where they go buy. If I reach them, so Igbo people, they respect person. Die. Yeah, go your worry. Mommy, mommy, mommy. Now that one better. Even though you want go another place, they give me respect. You stay there. You spend almost 2 million, 3 million there. Nyara. Now bye bye, Jare. I respect all of you. God bless you guys. Share this video so that business people can see it. I love you guys. Mwah.